La serie de la esclavitud continúa con toda su emoción. La señora Afife se enteró de que Ira era una esclava. Su reacción fue, como era de esperar, severa. ¿Cuál será la respuesta de Orun a su madre? ¿Será de nuevo Ira quien reciba el duro golpe en esta guerra entre madre e hijo? La noticia de que Ira era una esclava y Orun la adoptó y la trajo a casa hirió profundamente a Afifeam la reputación de su familia se hizo añicos. Intenta entender lo que Orun pretende ante sus propios ojos. Ira de Miranli. Orun dice que ha convertido a Ira en de Miran ahora y que él es su esposa. Le pide a su madre que no prolongue más este asunto. La señora Afife no es una mujer para barrer este tema debajo de la alfombra. Girará la dirección de la fecha hacia Ira y tratará de conocerla mejor. Orun quiere que Ira esté atenta a su madre. Le recuerda las reglas del juego. Ahora quiere que él se adapte a su nueva vida y actúe como la dueña de la casa. Afife Am se acerca a Ira y le hace preguntas sobre su pasado. Afife, por otro lado, encuentra respuestas que no quiere escuchar. Afife se entera de que ella es la esclava del asesino de Nian y está devastada. El heredero aparente de la familia de Miral, Orun, y el amor de Ira, que vivió bajo la esclavitud toda su vida, están en las pantallas todos los días de la semana con la serie de televisión Saret, que atrae una gran atención. Cautiverio, llama la atención con su diferente historia. La mansión de Miral se ve sacudida por amargas noticias. El líder de la familia, la hermana gemela del poderoso Orun de Miranl, es víctima de un terrible asesinato en África, donde estaba de servicio. Ante la amarga realidad en África, donde fue a buscar a su hermana, Orun se propone castigar a los asesinos de su hermano. Tratando de continuar su vida con el fuego de la venganza en su corazón, Orun regresa de África con un fuego ardiente dentro de él y una esclava ira a su lado. A partir de ahora, el mundo no será el mismo de antes, ni Orun de Miranl.